Universitas Bina Sarana Informatika kelas 22 3B07 jurusan Administrasi Bisnis. Di sini kami akan mempresentasikan data penjualan menggunakan Microsoft Excel. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Alma Tiara, NIM 221809665. Nama saya Nur Aziza, NIM 22180994. Nama saya Zara Putri, NIM 22180989. Nama saya Septiasari, NIM 22180905. Nama saya Lestari, NIM 22181030. Nama saya Santi, NIM 22181011. Oke, di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara membuat menu utama. Di sini saya menggunakan shape. Pertama klik insert, terus shape, pilih yang kotak, untuk mengatur warnanya klik format, lalu shape fill, pilih sesuka selera. Untuk membuat menu bar pada menu utama, saya juga menggunakan shape, klik insert, shape, ini. Saya menggunakan warna orange, lalu insert shape lagi. Atur sesuai keinginan. Jika sudah, di sini saya akan mengambil contoh untuk menubar data barang. Pertama, klik kanan, edit text, dan ketik namanya data barang. Jika sudah, maka kita selanjutnya akan menghyperlinkkan data barang tersebut. Pertama, klik kanan, lalu hyperlink, pilih place in this document, lalu pilih dokumen yang ingin dituju, contohnya data barang, maka klik data barang, lalu klik OK. Maka hasilnya akan seperti ini. Untuk menu utamanya, contohnya seperti ini. Sekian. Baik, di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara membuat data barang. Pertama, kita membuat kode barang. Nah, untuk membuat kode barang otomatis seperti ini, kita ke format number, klik more number format, pilih custom, kemudian di sini kita isi kodenya. Kemudian kita klik OK. Nah, sini sudah jadi. Kemudian kita tarik ke bawah. Nah, seperti ini. Nah, K001 ini kita akan ubah menjadi K002. Kita klik aja 2. Nah, seperti ini ya, udah jadi. Kalau ini mau jadiin K003, kita klik aja 3, terus kita klik enter. Nah, seperti itu. Selanjutnya seperti itu ya. Kemudian sekarang nama barang. Untuk nama barangnya kita ketik otomatis aja ya. Misalkan seperti di sini. Nah, di sini misalkan Panasonic NA128. Kita ketik manual aja. Nah, seperti ini ya. Ininya kita geser aja biar muat tulisannya. Kemudian kita membuat data harga barang. Harga ya. Nah,
Di sini sebelum kita memasukkan angka, kita format dulu. Nah, kita pilih accounting agar ketika kita mengetik angka di sini itu sudah menjadi bentuk rupiah seperti itu ya. Misalkan di sini kita tulis 4.599.000. Nah, jadi sudah seperti ini, sudah ada tulisan RP-nya. Di sini saya akan membuat data karyawan. Yang pertama kita tulis nomor, sebelahnya nama karyawan, sebelahnya lagi nik karyawan, tempat lahir karyawan, tanggal lahir, dan alamat. Nama karyawan misalnya Alma Tia. Jangan lupa dibesarkan. Oke. NIP-nya 9900203647. Tempatnya tanggal lahir di. Jangan lupa dibesarkan ini. Jangan lupa kita lebarkan kolomnya, lalu kita tulis yang alamat. Tulis alamat customer ya, Jalan Gabus nomor 40, RT 006, RW 007, RW 07, Sunter Jaya. Setelah itu jangan lupa dibesarkan. Jadi cara mengisi data karyawan adalah seperti ini, dan jangan lupa kita tambahkan untuk hyperlink ke data menu utama. Kita pilih shape, pilih sesuka kalian, saya akan pilih yang ini. Kita sini saja, kita tulis sesuai dengan selera. Nah, kalau masukin teks, kita klik kanan, edit teks, pilih menu utama, tulis menu utama, lalu jangan lupa kita hyperlink. Caranya klik kanan, hyperlink, klik kanan, hyperlink, lalu place in this document, kita taruh di menu utama, klik OK. Dan kalau kalian ini nama data karyawannya terserah kalian mau masukin berapa. Kalau ini sebagai contoh aja, jadi cuma satu. Oh, jangan lupa dikasih border. Jadi di blok semuanya, kasih border, klik all border. Sudah selesai. Di sini saya akan memberitahu cara untuk membuat data customer. Pertama, kita ketik nomor, di sebelahnya nama customer, lalu di bawahnya nomor 1. Nama customernya adalah Revo Aditama. Yang kedua, Alen Ramata. Jika nama customernya sudah selesai
diklik, lalu kita blok, lalu di bagian home kita pilih border yang all borders. Setelah semuanya selesai, kita pilih insert, lalu pilih save, ditaruh di bagian atas, lalu klik kanan, pilih edit text, lalu klik menu utama. Lalu setelahnya kita klik kanan lagi, pilih hyperlink, pilih place in this document, lalu kita pilih menu utama. Oke, di sini saya akan menjelaskan tentang penjualan pada bulan Februari. Di sini kita sudah tersedia ada nomor, nama customer, kode, nama barang, harga barang, jumlah pembelian, metode pembayaran, diskon, dan total. Di sini kita kodenya menggunakan kode otomatis. Bagaimana cara kita membuat kode otomatis? Pertama, kita masuk ke data, kita klik data validation, kita pilih yang list, kemudian di source kita ketik sama dengan, lalu kita ke data barang, kemudian kita blok kodenya, kemudian kita klik OK. Nah, di sini akan muncul data validation, kemudian kita bisa memilih kodenya. Seperti itu. Terus, untuk membuat nama barang, otomatis dengan kodenya, kita menggunakan rumus VLOOKUP. Rumusnya itu kita klik sama dengan VLOOKUP, kemudian kodenya kita klik kode, titik koma, terus klik data barang, titik koma 2 titik koma false, kemudian kita enter. Nah, di sini ada nama barangnya, ada LG PS8 1M. Oke, untuk menghitung totalnya kita menggunakan mesin, kita tulis sama dengan jumlah pembelian sama dengan, kita kasih petik, tanda petik 2, titik koma, kita kasih tanda petik lagi, strip, petik 2 lagi, terus titik koma, if, kita pakai is number, kemudian jumlah pembeliannya, jumlah pembelian kita kasih tutup kurung, kemudian titik koma, buka kurung, harga barang dikali jumlah barang, tutup kurung, kemudian dikali buka kurung,
harga diskon dikali harga diskonnya. Kemudian tutup kurung. Kemudian kita klik enter. Nah, di sini bisa muncul total harganya yaitu 4.250.000. Setelah membuat daftar penjualan, di sini ada penjualan Januari hingga bulan Juni. Berarti sudah pertengahan tahun. Lalu kita membuat rekapan pendapatan dari bulan Januari hingga Juni. Di sini saya membuat rekapannya menggunakan rumus. Contohnya sama dengan kita klik penjualan Januari, lalu